mei, candu apu tentu su primu fillu, m'ant donau su su corrixeddu, tenia una tzia chi teniat su corrixeddu de sa pibedita. Custu corrixeddu, narat custa tzia mia, ca ddu segant de unu pegus, de unu crabiteddu, po nai, de unu crabitu chi portat beni chi bogat su corrixeddu po essiri moddi, ca beniat segau a manu pressi, ddi 'onant su seghetu e ddu depiat segai, chentza ddu biri seghendiddu, aguantat su aguantat su pegus e ddu segat aici a manu pressi. E insaras sceti ndi dd'iat segau su corrixeddu e fadiant su unu tundixeddu diaici, portàt su stampixeddu, cussu beniat abrevau, chi ddu sciriat abrevai, ddu sciriat fai, e cussu furiat po su piberitu, e unu candu beniat in fillu ddu prestant de s'una a s'atera, e deu tzia mia mi dd'iat donau 'ena candu ia tentu su primu fillu, candu acabau de allatai si ddu torrai e donat a cancun'atera Però deu piberitu no nd'apu tentu mai, gei a mimi no acudiat a mi cabai su lati prus de tantu, tenia sempri aterus fillus de allatai, a parti de is mius, nd'apu allatau de fillus. E invece per is iscritus l'at mai Su scritu, su scritu de sa de sa stria depiat aciapai sa stria, a chini sciriat fai sa sa stria puru est maba a dd'aciapai, aciapant sa scria sa stria E dda oberiant e ndi ddi tirant su coru. De su coru de sa stria ddu fadiant sicai, sciutai, sicai, e de ingui fadiant su su scritu. Ma beniat abrevato? Custu beniat abrevau, custu fut a chini ddu sciriat abrevai, chi tenendu tzia Bissenta ddu sciriat fai. E però no fiant totus chi ddu sciriant, ni chi ddu sciriant fai e ni chi ddu teniant. E quindi ve lo passavate? A mei po fillu miu mi dd'iat lassau sa bon'anima di Evelina Meloni, sorresta mia etotu, chi difatis issa narat, dd'apu torrau a donai e non mi dd'ant torrau e non sciu chi dd'apai donau. Furiat aici, candu issa andat a ddu domandai su su scritu, sa chi ddu depiat donai si chistionant prima, Candu si donat si nci ddu depiat fai a scudidura diaici, chentza si saludai, chentza chistionai. Cudda su su scritu ndi ddu boddiat, ndi ddu ingolliat, chentza chistionai. A su chi ddu depiat ponni, si ddu depiat fai a iscudidura diaici, su sa cussu ndi ddu 'oddiat e si ddu poniat, sempri sentza chistionai. Candu si ddu torrat a sa meri chi si dd'iat donau, cun su propriu Custu non depiat chistionai candu candu custu scritu ddu torràt. C'erano diverse medicine per queste cose. Sì, e sono cussa de sa stria s'iat a depi fai po noi dis, po noi lunas.